السلام عليكم. اليوم باش نبدأ معكم فيديو على تابلو كروازي ديناميك. الفيديو هذه مخصصة لتلاميذ باك ايكونومي. Bon, premièrement, c'est quoi un tableau croisé dynamique ou bien TCD ou bien un rapport d'un tableau croisé dynamique. Le tableau croisé dynamique permet d'analyser ou bien de faire une synthèse les données اللي عندنا. Déjà من الاسم برك نعرفوا ايش معناها كلمة tableau croisé dynamique. C'est un tableau croisé, c'est-à-dire je vais faire le croisement des informations, c'est-à-dire les informations الموجودين عندي في التابلو، les données هذوما الموجودين عندي في التابلو، tous les données الموجودين عندي في التابلو. Dynamique, c'est-à-dire on peut le modifier. معناها كيف نبدلوا les valeurs il va changer. De même, je peux modifier le tableau croisé dynamique نتاعي. Des valeurs اللي فيه ou bien des fonctions de calcul اللي فيه je peux les modifier. Bon, نشوفوا التابلو نتاعنا الساعة. عندي des tranches d'âge, l'âge 15, 23, 14, 13, etc. de suite, des données مختلفين. عندنا le sexe, homme, femme, femme, etc. de suite, homme ou bien femme. عندنا des noms de jeux مختلفين ويتعاودوا برشا مرات. وعندنا les scores. Par exemple, le premier numéro de concours, l'âge نتاعو 15, il est un an, il a joué le jeu Urban Terror, score نتاعو égal 2. احنا شنو نحبوا par exemple. Je veux répartir انه les hommes par exemple نحب نعرف les hommes في كل جو السوم نتاع لي سكور نتاعهم. ou bien les femmes في كل جو السوم نتاع لي سكور نتاعهم. كيفاش باش نعمل؟ premièrement لهنا tableau croisé dynamique 1 باش نخدموا deux tableaux croisés dynamiques. Premier tableau croisé dynamique répartir les scores par sexe et par jeu. اولا باش نبداو نخدموا je dois sélectionner le tableau avec les noms des colonnes. tableau نتاعي vous remarquez طويل شويه. باش نلاحظوا كي باش نخدموا tableau croisé dynamique باش يولي tableau صغير. باش نعمل insertion tableau croisé dynamique. ensuite ok لهنا على اليمين بالكل liste des champs des tableaux croisés dynamiques هما les noms des colonnes الموجودين عندنا في التابلو اللي عندنا في الفاي نيميرو 1. نرجع للفاي نيميرو 2. on suppose انه الفاي هذه ما ظهرتش ولا غلطت وسكرتها. اش نعملوا لهنا vous remarquez في الافيشي ماسكي ثم liste des champs نكليك عليه يعاودوا يظهروا لي liste des champs نتاعك. bon انا qu'est-ce que je vais faire? je veux répartir les scores par rapport au sexe et au jeu. Je vais répartir quoi? Le score. Alors, je vais déplacer ou bien sélectionner le score. Ça va être automatiquement في الجو في الفالور في l'étiquette de valeur. نجم نحيه هز déplacer يرجع. باش نهزو سواء نعمل دوبل كليك سواء جو في لو سيليكسيوني ونهز نحطو لوطا بالكل في الفالور. Je vais répartir par sexe et par jeu. bon نجم نحط السكس في الكولون والجو في اللين والا الجو في اللين والسكس في الكولون. باش نبدا نحط مثلا الجو في اللين في الكولون et le sexe en ligne. هذا التابلو نتاعنا. لهنا عندنا اللينيا فيها فام اسم الجو كاسل ستريك. لهنا score égale 2. c'est quoi 2? c'est la somme des scores des femmes dans le jeu Castle Streak. 28 par exemple, c'est quoi? C'est la somme de score pour les hommes في الجو Castle Streak. معناها برشا من الناس لعبوا الجو هذيا اللي السكس نتاعهم أم خذوا في السكور نتاعهم كاسل في الجو كاسل ستريك خذوا في السكور 28 السوم نتاع لي سكور نتاع لي جوار اللي لعبوا اللي هما الرجال الكل. لهنا 2 يعني لا سوم دي سكور تاع لي فام اللي لعبوا الجو هذي. لهنا 30 par exemple c'est le total général par quoi pour le jeu Castle Streak. يعني الرجال والنساء كيف لعبوا الجو هذيا في السكور توتال نتاعهم الكل لا سوم دي سكور جات 30. لهنا par exemple le total général ici qu'est-ce qu'il représente? il représente la somme des scores pour les femmes dans tous les jeux. ok bon لهنا c'est la somme des scores pour tous les hommes dans tous les jeux. لهنا c'est la somme des scores
total. Bon, comme j'ai dit, نجم نبدلو الجو في الكولون والسكس في اللين باش نبدل لومبلاسمون تاعهم. لهنا باش تلاحظوا انه لي جو ولو عندي اون لين والسكس اوم او بيان فام ولو اون كولون. جينيرالمون كيف نخدمو تابلو كروازي ديناميك ماذا بينا النومبر دو ليني يكون اكثر من نومبر دو كولون، يولي التابلو هذايا ازين وخير من التابلو اللي خدمناه الاول. بون سا سي لا بروميير ريبونس على الكيسيون الاولى اللي هي ريبارتير لي سكور بار سكس اي بار جو. اون سيبوز ان هي كانت الكيسيون كانت ريبارتير لي موين دي سكور. الور لهنا اش نعملو؟ نجي لهنا على سوم دي سكور نكليك عليها بارامتر دي شون دو فالور. لهنا في البارامتر شون دو فالور نبدلو موين بار اكزومبل ولي عندي الموين نجمو نبدلو بار اكزومبل تكون الكيسيون لو ماكسيموم سكور ماكسيموم في الجو ولا سكور مينيموم. Vous remarquez, nos tableaux internes يتبدل. هنا c'est un tableau dynamique. On a fait le croisement entre quoi et quoi? Entre les fins et les noms du jeu. Entre les zones et les noms des jeux. Bon, je t'adore le tableau croisé dynamique الثاني. Répartir les jeux par âge et par sexe. La première chose, je dois sélectionner le tableau. نعمل sélection تاع tableau internes. Ensuite, insertion, tableau croisé dynamique. لهنا البلاج نتاعي sélectionné باش تظهر عندي لهنا. Ok. Je vais répartir quoi? Je vais répartir les jeux. باش نهز الجو نحطها في الفالور. Je vais sélectionner le jeu نحطوها في الفالور. Par quoi? On a dit par âge et par sexe. لهنا باش نرجع par âge par âge par âge et par sexe. Vous remarquez لهنا يجوني لي ترونج داج اللي عمرهم 10 سنين 12 سنة 13 14 اكسيتيرا تسويت. لهنا لي فام لهنا لي زون. لهنا كاسكو رومارك انه ولو عندنا دي فالور صغار. لهنا سي كوا لا فونكسيون ابليكي؟ سي لا فونكسيون نومبر. يعني علاش الفونكسيون نومبر هي الابليكي ماشي الفونكسيون سوم؟ خاطر لورسكون فا روماركي اون فا ريبارتير كوا لي جو. كان نرجع للتابلو نتاعي الاصلي لي جو سو سون كوا؟ سو سون دي تكست. Tant que ce sont des textes, alors automatiquement la fonction qui sera appliquée c'est la fonction nombre. Le quand joue des valeurs numériques, la fonction appliquée automatiquement c'est la fonction sum. Bon, Inch'Allah تكونوا فهمتوا التابلو كروازي ديناميك et merci pour votre attention. Inch'Allah نخدم لكم d'autres vidéos.